Kardom don atum, ilitum Karbi akhei atum akemang ke plengplelo, lapen chunchelo. Ilitum akar-i ason ke longlelo, lake ining chibi-et si kemelo. Athema party akimi nangklangpiklo, party akimi nangsengpiklo. Non Angtong Ingti tame party akimi kesengji pu alam si arjulonglo. Lasi BJP aphan ke parem amatsi un-elo. Kedamtang APHLC along lapu-an amuluk ke-onglo, pini an amuluk ke alanglitum alongsi dolo. Sita kopi koson pen ne APHLC asong pen chethak phunsi kaprek kaprek aparty si non abangke sengreplo. Anke Karbi atum ke bangjok aparty along putame chethakdunpo. Non APHLC along ta pini an dolo, lapen non Angtong Ingti along ta pini an dokokpo, lapen Rajen Timung along ta pini an dokokpo, lapen non hala Akhil Gogoi pu, latum keseng aparty along tame pini an ke Karbi atum chethakdunpo, anke konatlo BJP aphan parem unlang ma. Lasi un-elo lapen ilitum kar-i ason tame chunchelo, lake ahokpet alam ke lahelo. Lapen Angtong Ingti aphan ta party akimi sengsedet ta hingnone ma pu ajat si neli kamatha damlo. Athema ilitum Karbi Anglong along ongthu onglo, party ta ong onglo, lapen song tame aphi ong nangpaklang ong lasonsi theklonglo. Sita ilitum kechun pu thangnat ta chetheklongle. Nanglitum langtha, Angtong Ingti atum kachingvailo, party akimi kesengji aphan. Si athepi kapangdak alamthe abang lahelo. Karbi Anglong arat non la kevangji Paipai achiklo 10 arni, mate 10th of August 2026. Labangso arni abangke rat chari asong akimi karjap kesom abang ponlongpo. Matangte political party akimi karjap abang Karbi Anglong arat anparta me ilitum akhei aphan nangkachingsamdun mate nangkarchakdunver Karbi Anglong pen nangtam sitame dopik, alanglitum sitame laso karjap abangke theklongpo. 10th of August mate Paipai 10 arni. Lapen labangso kaparjapji aphan nelitum isi a-convention kephapo labangso arni amatlo, la Paipai 10 arni amatlo. Isi a-political convention abang nelitum phaponpo. Labangso political convention along dak jasemet pet abangke APHLC pen neliphan abangke nangterek phitlo. Lapen ladak aning kangsamse atum kedo-an, ladak keklemdun akatora ke atum an arpu anghoi chohangdunbom ta kelongdunde atum an, aman apeng chelongdunde, keklem kedamdunji angkrak chelongdunde, matangte aning kethe pen, halabangso asong aphan aning kethe pen papadun nangkeman abangke aning kethe ateng kalidet pu halason kamatha atum an abangke labangso convention along chetongdunpo. Anpar sitame pu akehai Robindro Rongpi, akehai Saising Rongpi, alanglitum a-batch mate alanglitum aphrang det longri apharman kachesong ingtang kring pen karjap, alanglitum klem rarap dam rarap, experience kedotang atum an, akaida kedo atum an, alanglitum a-batch pen sitame ongdung atum abangke non pen tame ahirjume abang nangpidun-tang dolo, lapen halabangso an sitame nangchetongdunji aphan kachesik dolo. Anpar sitame nelitum kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council punon lapen Assam Sorkar punon, anpar tame ha Parliament along keleduntang abangphu lapen abangpi atum an aphan sitame nelitum ahin pen kachingki kachethan do. Alanglitum non pen sitame labangso ahirjume, keklem me kedam me aphan abangke ahirjume abangke nelitum along dolo. Lasonsi lapen ASDC jasemet pet Socialist aro akehai Sarsing Engleng kejapon halabangso ASDC along kedo-an, alanglitum chenglok kedo-an atum sitame labangso a-convention along abangke nangchetongdunpo. Lasonsi penang an hamphang asong along keklem kedam abangphu atum non hamphang asong along klem pen non puthot hadak pen nangcheterek thusi non abangke rat chari asong along keklem kedamji aphan aning kehang dolo pu atum aphan an sitame nelitum ahin pen kachingki kachephan sitame dolo. Lasi nelitum ning kethe abang lahelo. Lapu-an hamphang along asitin a-section aphan nelitum ahin pen kachingki kachephan padolo pateplo. Ke alanglitum ahirjume jongsi dolo pulo tangte keklem kedam abangke jakong abang chelongpo pusi nelitum ahin pen abang ning kethe. Si non pini ladak pherangke amei kepha abangke jasemet pet abangke rat aphan kachini. Lapen rat aphan kapachini. Rat kachini nangji abang lahelo. Athe kedamtang arni abangke rat atum isi ning kebi dokok. Regional political party abangke ning ketheklong ke avedetlo pu halabangso aning kebi dokok. Laso aning kebi ajoine si kedamtang assembly election along abangke jasemet BJP aphan si penang an atum abangke vote kebi dokok. Jo lasi non la regional party ingtangkring la rat aphan kapaklang abang akenang do. Lapen la-an beta kalilang, nelitum labangso arat chari asong parjaplo pulo tangte nelitum detsi klemdetji, nelitum detsi kilik pathudetji, nelitum detsi rat do-an aphan ta nelitum detsi pakroi unpo pu la nelitum matha. Nelitum akamatha abang lahelo. Dak kaprek kaprek regional party penang an dolang ladak, HSDF pen kechenglo, pen ASDC, Jotson Bey, akehai arhu sitame do, lapen APHLC mata dobomlang. Si nelitum akamatha abang lahelo. Rat chari non, la nelitum kapaklangji arat chari asong along kedo-an atum abangke dopo. Lapen dak kevang belang atum an aphan sitame nelitum ahin pen abangke chingki ponpedetji mane chingki damdedetji pu abang matha. Nelitum abang lake flexible si dopo. Nelitum akamatha abang lahelo. Regional party kedo-an abangke lake nahok pano pu pano pu pano isi apeng along kedoji aphan abangke nelitum ahin pen bor-i ponpo lapen kilik abangke chedandun pamesi national political party matangte khei longri aphan kachemathathe lapuson arat chari asong aphan abangke dak Karbi Anglong along ke achethe kaparang longleji aphan abang nelitum ahin pen labang bor-i ponpo. Jo lapu labangso alam rat aphan kapachini kangtung lapen laso alam rat chinilo pulo tangte non la kep arni, laso asong kaparjapji arni abangke Karbi Anglong arat kedo-an sitame nangkachetongdun nangji akenangsot, ahirjume nangkepidun nangji akenangsot, lapen ning kethe pen kedo akenangsot pu abang nelitum puthot one chunri ringtung. Kali pulo tangte ilitum alongri kacheraikomji lapuson a-pressure group lapuson ajakong abangke avedet thangjang pu lake BJP atum labangso akhei aphan achethok kedonghetji aphan abangke la-an sose si lake ajakong chelonglok ko jongsi ilitum ingtangkring a-regional party jongsi ave matangte regional party do-an angbong ilitum jongsi akacherap ave, jongsi ilitum ning isi ingthin isi laso abangso ave pulo tangte lake BJP atum Karbi Anglong pavir ke an sose si lake joi chot. Lahei hui mathasi nelitum laso akamatha pensi nelitum kengkan nangchejorlo. Lapen nelitum kopipi akamatha pen, kopipi a-principles pensi nelitum labangso asong kaparjapji ma lahei hui abangke nelitum kep arni si nelitum angton pen isi pen isi rat aphan kepachini ponpo, muthe non pini abang rat aphan kethan kangtung abang lahelo, ning kethe pen kedo nangji pu abang lahelo. Labangso asong kedamtang nelitum keklem kedam along konat nat si akelet kedo ma, konat nat nelitum akelele kedo ma lahei hui an kachingkrung pen non puthot kengkam kimi kachejor thuji aphan abangke akamatha dolo. Jasemet pet hamphang asong pen kopuson a-relationship si kechibi nangji ma, Lapen keklem kedam ahut rat pen akachingki kachethan koson nangji ma. Labangso asong aphan nangkejongdun, nang-criticize dun. Halapuson abangphu abangpi, halapuson asong atum pen mesen pen kosonsi kachingki kachethan thekji ma, lahei hui amon sam kevanji aphan an abang ilitum ahui kachesik tang dolo. Te pini abang lake athepi alam chethan chotlo. Isi pen isi abang ilitum kep arni si nelitum ahin pen la political convention arni, song kaparjap arni, halabangso arni si nelitum isi pen isi abangke an pachini ponpo. Seta pini karjulam Terang Sangho karjulam lo. La-an rat chari asong dak regional party ke dolo. La do angbong pen seta pen non akimi kepaklang pen rat nangchetodunji ma. Labangso karjulong abang. Nelitum isi ning kethe kedo abang lahelo, non amat ta nelitum Karbi Anglong ahamphang along theklong abang lo. Komatne jongsi kachesong ahokpet pulo tangte pini arni ta rat atum ke lakle lang. Chetodunbom lang. Te hala kejapon atum abang arjap kepu nangji. Jong hele dak lampi nangthe, jong hele a-pressure nangthe sitame archak un pu lapuson abang kedo pulo tangte rat atum non ta lakle lang. Jo lasi nelitum ning the abang lahelo. Karbi Anglong along ilitum ongdung regional political party, ilitum hala kachesong laso ajeng abang, laso ahin abang, konatne konatne akaduri do pu ilitum matha. Chesongsi pule pu kali, kali koidang kali. Te laso akachesong abang ko-an angdengsi le nangma, halaso angdeng abang ilitum konatne konatne kapali ande dem dokoklo. Lasi non itum la sengdet pen akabor-iji abang lahelo, hala rat atum kopuson ta ning kehang ma, ko-an ta ning thedam ma, halaso angdeng an abang chesong dam itum. Lasi halaso angdeng an chesong dam pulo tangte rat atum nangchetodunji pusi nelitum ahin pen abang ning thekthip. Lapen pirthe aphurkimo le langdam thai sitame nahok along ta kacheto ke, konama kachesong dak te rat chetopo. Lasi non ta Cockroach Janata Party atum akachesong pen ove kimi atum arta avepinpin pen amonit atum dak akachesong along kopi apotsi education a-minister arpu pen chethan nangpet ma pulo tangte lake hala students atum mate rat atum halaso akachesong hala angdeng lepiklo, arjap thiplo, ladak ke chetodun nangpo pu ajoine si lake tundet. Lasi arjap thip, archak thip, halapuson akachesong jongsi rat aphan pitheklo pulo tangte rat cheto vekji pu abangsi itum ahin pen abang chihek pen abang ningje. Lapen mohet alangli pulo labangso asong along komat mat aphansi atum keponji ma, mat mat aphansi atum ahoi angdeng kebiji ma pu alam abangke itum pini abang lake ethe pen ethe, isi pen isi pu thanpi ang iri lo. Sitame amutpi abangke nelitum ahin pen puji pu abangke jasemet pet abangke dak inglong arat kedo-an abangke lake charju thai lo. Inglong arat kedo-an aphan abangke lake kaike sitame dak ke lake dak ke ahempi. Lapen anpar sitame labangso alongri nangkeseng ahut, labangso district keseng ahut nangkedun atum, laso alongle, laso ahoi kasiri ahut nangkedun atum an aphan abangke ilitum thanglo dak ko. Alanglitum aphan abangke itum dim klong labangso kepek pon nangji ke lake aron mata lake dokok. Sitame la aphi kevang atum an aphan abangke lake ha konatne pen inglong aso le dak vang, sitame itum laso abangke dengponlo dak ko labang. Inglong aso polling nang kalilo. Non aphi kevang atum konatne konatne angtan pen vang si dak nangdoji pulo tangte labangke inglong aso kali non kalang non ilitum ahin pen abang laso ahoi angdeng abangke itum bipon nangkok. Ta lahelo, itum ahin pen abangke inglong arat ke lake dovekpo, lapen anpar sitame dak komat ana longri keseng ahut nangkedun atum an aphan abangke ahoi angdeng abang bipon lahelo. Tang lake dolo. Sitame non kecheng amat abang ilitum Karbi Anglong si jasemet pet abang ilitum ahin pen abang la adi chipipo. Lapen ilitum ajakong chetheklonglo pulo tangte lake charju apor alam lo, Dima Hasao pen abangke ingdang ingdang ambek.